Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы рухстауыны министр Сергей Кравцов. Ацы сахат куыстадон фембӕлд цӕуы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Архайы дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Ныхас кӕнынц ахуырады къабазы райхалинаг фарстатыл. Бынаты ис нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Цӕуыл ӕрныхас кодтой бӕрнон кусджытӕ, уый тыххӕй нын радзурдзӕн комкоммӕ бастдзинады фӕрцы. Алинӕ, хъусӕм дӕм. Дӕ бон хорз, Феликс. Ныртӕккӕ стӕм Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Нӕ республикӕйы скъолаты разамонджытимӕ фембӕлынмӕ схӕццӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министр Сергей Кравцов. Фембӕлды райдианы Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй республикӕйы ахуырады фарстатӕм ӕздӕхт цӕуы стыр ӕргом. Арӕзт цӕуынц скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ. Сергей Кравцов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр стыр ӕргом ӕздахынц ахуырады ахсджиагдӕр фарстатӕм. Ӕппӕты раззагдӕр у ахуыргӕнӕджы кад фӕуӕлдӕр кӕнын. Уӕрӕсейы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы алы регионтӕн дӕр методикон ӕххуыс ӕнӕмӕнг конд цӕудзӕнис. Ныртӕккӕ скъолаты разамонджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕндзысты, ӕппӕт райхалинаг фарстатыл дӕр иумӕ кусдзысты. Ныр уал министр ныхас кӕны скъолаты разамонджытимӕ. Дарддӕр та ма хъуамӕ бабӕрӕг кӕна Дзӕуджыхъӕуы скъола. 1100 бынаты кӕм ис, уый. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ равдыстыты. Феликс? Бузныг, бузныг, Алинӕ, дӕ бӕстон раныхасӕн комкоммӕ эфиры Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уыд ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ.